Bueno, pues entonces estamos aquí. Allá puede ver los luceritos. Y allá la lunita. Hermosa luna que está allá, miren. Bueno. Y allá el mar. Y aquí vemos venir a... ¿Qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo estás? Pasa adelante. ¿Cómo estás? Hola. ¿A qué venís? Pues, bueno, primero quiero darle un saludito a todos, pues, aquí allá a su lado. Prende el foco para que mire. A ese. Mire, bien preparada para que ustedes puedan ver bien. Pues aquí me vine un ratito a la playa. Sete más atrás. Me vine con mis cambalaches, pues. ¡Wow! ¿Y qué traes ahí? Bueno, pues les quiero dar un saludito a todos allá donde estén en su país, de noche, de mañana o de tarde, como sea, pues aquí está de noche. Como pueden ver, estamos de noche y estamos en la playa. Pues a mí se me ocurrió venir a hacer una fogata. Ajá. Y al mismo tiempo a poner algo a asar allá a la brasa. Ustedes van a ver que es algo sabroso. Wow. Hay algo natural también. Wow. Sí, y va a estar muy sabroso. Pues aquí les muestro a la playa que tiene el lugar donde yo vivo. Ahorita ya cayó casi la noche. Ya cayó casi la noche. Miren ahí pues pueden ver a las personas haciendo fogata. Todavía hay algunas, ¿verdad? En la playa se ve hermosísimo. Se ve hermoso. Muy bonito este lugar, ¿verdad? Sí. Encantado. Pues allí yo les invito a ustedes, si algún día pudieran venir aquí a visitarme, pues yo les quiero decir que las puertas de mi casa están abiertas. Exactamente, nosotros vivimos... Exactamente. Para allá vivimos nosotros, ahí es nuestras casas, allá abajo. Y aquí pues el mar. El que quiera venir y por supuesto lo atenderíamos como si fuera un rey. Bueno, pues saludito especial ahí para todos, con mensaje. Voy a hacer la fogata porque ya se me está haciendo muy noche y la pancita tiene hambre. Cabalito, cabalito. Así es. Eso sí es cierto. Pero antes, miren, antes de todo, les quiero mostrar lo que... ¿Qué? Primero, pues, vengo bien preparado, no me hace falta la parrilla, menos. Eso miramos. Con buena leña aquí y pura estopa, pero bota brazo, va. Sí, pues sí. Solo se saca, traigo leña de clase. Bueno. Vamos a ver. Mira mi pistolita para prender fuego, porque los fósforos, porque se mojan a veces. Sí. Y como uno mejor hay que comprar, yo les recomiendo que compren una de estas porque es 1000 veces más mejor que los fósforos. De verdad. Porque estas no hay tal que se moje, nada. Va. No, ve. Dale. Bueno, pues aquí esto está bien bonito, este lugar, amigos. Y como les digo, pues algún día ustedes tienen la oportunidad y pudieran visitar este lugar. Como les digo, aquí nosotros lo recibiéramos con los brazos abiertos, ¿verdad? Porque para nosotros un suscriptor es como de nuestra familia, ¿me entienden? Porque gracias a ustedes nosotros vamos cada día creciendo. Pues si ustedes no estuvieran con nosotros sin que no somos nada también, ¿va? Sí. Por eso nosotros, así como yo se los digo, aquí este lugar es bello,
Y lo mejor que es sano, aquí no hay nada de cosas de esas que pasan en otros lugares. Vamos, aquí todo esto es sano. Ya, miren, ya me está perdiendo, ¿ves? Solo que me gusta la práctica. hay bastante brisa. Así es. Pero ya prendió. Pero a mi pariente me le quebró un piecito, me quedó montar. De verdad. Pues, Tenés razón. hasta las tortillitas traigo ya lista, a ver si alguien va a querer venir a comer junto conmigo, mira. Pueden observar. Ahí está. Ahí podemos ver a Heidi que anda recogiendo leña. Ahí viene Heidi. Ahí está. Ahí está. Atizando el juego. Esperando que estás. Eso es que estoy esperando a que se pueda. Que eche brasa, que eche brasa. Para poner la parrillita ahí luego. Ah, ok. Bueno, entonces esperaremos más. A ese negocio lo voy a cocinar porque yo creo que están curiosos por ver lo que voy a cocinar. Entonces yo ahorita mismo les demás traigo una variedad de pescados, solo pescados ricos, como pueden ver. Miren, pueden observar. Vamos a ver. Ah, wow. Sí, son muy buenos, miren. Solo tenés cuidado, no te vayan a llenar de arena. Ay, sí, ya no me aguanto por ponerlo a estar. Puede ver esto. Se También. llama pámpano. Pámpano. Pámpano, ¿ah? Y este que tenemos aquí, creo que ya la conocen, la famosa macarela. Macarelas. Ah, y este se llama atún. Pero Atún. este pescado sí es bueno en todas formas. Así seco, no se diga con limoncito. Yo creo que a todos les va a dar caro y más por eso me van a venir a visitar, por venir a comprar el atún. Ya van a ver. Vamos a ver si es cierto, pues. Ahí está la playita. Y ahí está Heidi con su fogata. Y un foquito por ahí, ¿verdad? Bueno, pues ya tengo el fuego limpio, ya botó la brasa, ya puse la parrilla. Ahora bien, voy a poner el pescadito a asar para después saboreármelo. Al son de la luna hasta aquí Heidi, miren. Bueno, ahí lo Como puso. pueden ver, miren, aquí está. Ahí lo puso ya. Le voy a dar un poquito de tiempo para Ajá. que se cueste de un lado y de allí lo voy a voltear para Bueno. el otro lado. Ok. Así es, de que después les muestro cuando ya esté totalmente cocinado y después a saborearlo. Eso. Magnífico, entonces. Espero que este video les guste a todos, amigos. Yo estoy haciendo con todo mi corazón para que ustedes vean a dónde estoy, ¿verdad? Y puedan A la orilla de la playa ya no se ve ya. Sí, así es, amigos. Y espero que me den su like, al mismo tiempo su comentario. Y ellos se pueden compartirme, también se los agradecería mucho de todo corazón. Bueno, ahí está Heidi cocinándoles ese rico y delicioso pescado. Verdad de vuelta, miren cómo quedó. Ay, Dios, qué rico. Delicioso. Huele colorazo. Ya le falta poquito, yo creo que ya estuvo, ya estuvo, ya lo vamos a sacar. Y para poner a tostar huevos, poner a tostar las tortillitas. ¿Sí?
Eso, Heidi. Uy, se te pedació. Delicioso. Ay, no, qué delicia. Digo, Wow. gracias por vivir aquí en este lugar. Estoy en el mercado, en abundante. Delicioso. Se mira rico. Sabroso. Bueno, ahorita voy a poner las tortillitas. A ver. Poné las tortillitas. Ahí están las tortillas, miren. Ricas. Al vapor. Bueno, pues entonces ahorita solo esperamos para que vas a comer, va Heidi. Y yo creo de que ahí esperen de que Heidi la van a ver comiendo. Y pues por ahorita síganos siempre, esperando de que les guste este video. La hora de saborear mi rico pescadito con mis ricas tortillas, tostadita, huevo natural. Pues miren, ay, no me aguanto la ganas. Para eso primero voy a empezar con 2, porque yo digo que me voy a comer las 4 y si se puede más aún. O con hambre me voy a quedar porque tortillas ya no tengo más. ¡Ay! Bueno, pues ahorita sí, aquí me voy a sentar. A comer, Heidi. No hay nada más bonito que comer debajo del cielo con las estrellitas. El mar, las estrellas. Esto es un manjar de reyes. La verdad que sí. Mi rico pescadito. Dale, Heidi. Buen provecho, Heidi. Buen provecho. Ay, no, Dios. No me va a alcanzar un poquito. Saludos, amigos. Les mando besos y muchos abrazos para todos. Y que disfruten mi video. Nos vemos.